The rock people are powerful and proud race. It's not unheard of to have a peaceful journey through their lands, but they don't count on it. Ehk siis ma olen mingi kivi inimeste maailmas sektoris. Jep, sektoris on õigene sõna. Ning nad on ohtlikud põhimõtteliselt. Ega eks näeb, mis meid edasi ootab. Mis siis ikka? Oi. Oi, siin on kaks poodi kohe kõruti, aga siin vajab inimene aapi. Seega lähme aapi korralikult. Nii, you arrive at the distress beacon near a small asteroid belt and find a ship with buried markings, particularly crossed between two large rocks. It must have been illuminating the belt without proper equipment. Okei, sain aru, ma olen asteroid fieldil ning ma näen ühte laeva, mis on piraadi märgistusega, mis on kahe kiivi vahel kinni ja on arvatavasti kaevandamas illegaalselt. Seega, mis mul on this load, kes võib shooting by the rocks, ehk siis hirmutada vist, jah. Hävitada loot või siis carefully, no vaata mis see on, use the make favor, but asteroid just give you a quick burst of the rest and rock them away, they think you okei, ma pääsin nende elu siis tähendab, jah, noh, ja siis nad antsin mulle kaks kütus, kaks raketti ning 41 scrappi ning mulle pakub scrappe kogunema. Nii, ma isegi praegu ei hakka selle seda kasutama. Ega parem, et panen selle või niimoodi ja lähen edasi. Jep. Lähen siis poodi, ma arvan. Ning vaatame, mis siin poes on. Noh, seda oleks vaja. Iso. Kurb. Raketti peab varuma. Ning lähme edasi siis. Oi, päikese juures olen. Nii, päikese tüviti. Oi, ma pean kiiresti minema saama, jah. Kivi inimeste piraadid on tahad mida hävitada, okei. Ehk siis tavaline päev, aga ma pean siin kiiresti minema saama, sest see hakkab purskama mulle väike sellisi kiirgi ja ma lasin mööda, mis on veel halvem. Oh my god, see on küll halb. Nad hävitasid minul midagi. Oi, panid mul veel. Ma saan surma. Ei tohi surma saada, ma lähen nüüd parandan ennast. Ja ma lihtsalt hävitan nad. Hävitan the kilbid. Nii, mis päike jälle tahab minuga teha? Ei ole nii, ei, halbuudis. Okei, mu need on läinud. Ma pean siit minema lendama. Jump. Siia. Minema, lihtsalt minema. Nii, loodan, et siin midagi ei ole. Jama. Ma lihtsalt pean vastu pidama. Lihtsalt pean vastu, nii. Sa juba läbi see tuli. Kustu sa tuli? Nii. Uksed kinni nüüd. Nii. Mina lähen tagasi. Parandama. Rasper tuleb kaasa. Aitama mind. Nad ei saa õnneks minu kilpidest läbi. Pole hullu. Väga hea. Õige meeni. Seega ma saan hakkama. Seega ma selle lasen siia. Et nad ei hakkaks minema õppama. Rasper aitab mul kiiresti parandada ja ma lasin mööda, no muidugi tore. Tore, lihtsalt tore. Nii saime valmis, väga hea, ma panen laserid ka tööle, laserid kilpidesse, see siia. Väga hea, mootor on nii läinud. Nüüd me peavad tegelema mootoriga. Ning ma võtan nende kilpe juba tasapisema. Ma rakette väga ei taha lasta nii palju. Raketid on väärtuslikud asjad, õnneks nad minu kilbist läbi ei saa, seega hävitame nad.
hävitagem vaenlased . Surm nendele , kes tahab mind surnuna näha . just nii . nii , oot-oot-oot-oot . nii , ma peaksin uuesti nende mootorid maha võtma . Nad lendavad veel minema . Piu-piu . nalja teete või ? ma lasin mööda või ? see on mingi nali või ? okei , ma pean rakette laskma siia . Boom . Resist . mis toimub , mingi imelaev neil või ? Nad lihtsalt tämmivad , okei , ma hävitasin nende sildi taga . okei . nii , mis nad nüüd pakuvad mulle ? kütus , troombard on mõttetu mulle pakkuda . surge . mis ma sain ? ikka troombard täna , nojah . Scrapi sain . See läks praegu suht napilt , arvestades seda , et siin läks küll napikalt , väga napikalt läks . Nonii . jõudsin jälle asteroidi vööni . jep , vööni . ja ma leian ühte väikest laevakest , kes ütleb , et appi , meie sildid on maas ja me ei saa väga kaua veel pidada vastu . ning minu võimalused on siis minna läbi oma kilpidega või siis minna minema . aga ma lähen appi . ning ma õnnestus , väga hea . seega nad siiski hävinesid , aga mina jäin terveks . okei. No sain endalt scrap'i siis , mis siis ikka . Lähme siia . kus ma nüüd olen ? Rookie rock cargo ship has taken its orders to return and took the most direct route and destination right through an astral field . They are confused and fire widely as you chop in . okei , seega see on mingi cargo ship . lasevad nüüd , hakkavad minu poole lihtsalt laskma , kuna tuli lihtsalt välja . ei no mis siis ikka , võtan selle maha ja mis , võtan selle maha . minu sisse lendavad veel asteroidid või ? see on lõbus . jaa . tüübid , ei , sellist nalja ma küll ei talu nüüd . võtate minu hapnikku maha . kuulge , aitab küll . ma pean muidu karme meetmeid kasutama . okei , ma niigi kasutan , aga ma pean teid veel nagu kõik ära võtma vist jah . või no surge . jah , asteroidid hävitavad teid . mis siin on ? aitab ! meile öeldi , et tulnukad on ohtlikud and you . et me oleme tõestanud , et me oleme ohtlikud . me , võtke see ja jätke meid rahule . ma olen siis tulnukas või ? nojah , kui arvestades , et nemad on meie jaoks tulnukad , siis meie oleme nende jaoks tulnukad  loogiline , okei , inimesed pakuvad mulle mõttetuid asju . meie ei aktsepteeri allaandmist . surge . aitäh . nii , mis ma sain , kaks raketti ja scrap'i . nüüd ma tahaks siit välja lennata , väga hea , super , siia . ja mis meid nüüd ootab ees ? jälle üks rock fighter . nojah , mis siis ikka , hävitame ära . see relvadesse see kilpi ning surm neile . Neil ei ole mingit lootustki . või oota , mis asjad need veel on ? oot , see küll ei ole hea asi . mis asjad need on , ma pean kiiresti võtma relvad maha neil . Vau , lase mööda ka veel , ei , see ei . oi , see teeb päris mõnusalt ämme ju mulle . nii , hävitame mingisugused relvad , ükskõik mis relvad , lihtsalt võtke relvad maha .
nii , paneme pörstleiseri ka nüüd tööle . nii , väga hea , saime relvad täitsa maha . Nüüd võtame . Väga hea , väga hea , väga hästi läheb . Ei , väga hästi , mulle meeldib . nii , võtame nende sildid nüüd uuesti maha . Meil ei ole ühtegi relva , nüüd on vaja sildid uuesti maha võtta . Piu-piu-piu , väga hästi , super . Tahtis minna juba control room'i , aga ei saanud . nii , ühe miinipilduja nad said vist lahti , aga ma arvan , et ma saan enda maha neid , jah . Viimased lasud on jäänud . Okei, nad switch'isid laseritesse . Ma olen elus , ma jään ellu . Pum-pum-pum ja surnud , jess . Kaks raketti , see on väga hea . Vau , oot-oot-oot-oot , kui palju mul on . Mul on vaja poodi kiiresti . Lähme siia äkki . Kas siin on midagi ? Jälle ma sattusin asteroidi vöösse . Jälle mul on vastaseks üks kuri kiviinimene , kes ei tahab minna surma . Oi , ja neil on kaks raketti , mis ei ole hea üldse . seega ma nüüd . Ai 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 , see on valus , teate ikka seda või ? Te peate surema nüüd selle eest . Selle eest , mida te teete mulle , te peate surema lihtsalt . Tulete kahe raketiga lihtsalt mulle sisse , hävitate praegu minu medbay'd ja ma pean minema riskima oma eluga , et seda üldse päästa , et ma loodan , et muidugi keegi surma ei saa . Oo , nii , jookseb selle peale . Ai , Rasperil on suht elusid vähe . Jaa , nad on hävitatud . Nii , ma enne ei hüppa kuhugi , kui ma ei paranda ära selle . No, mõlemad minge pääske . nagu Rasper võib surma saada . jep , Rasper saab surma . ja ma saan surma . nii , Joosep peab tulema appi . väga hea , nii . super , parandame ka ära . saame elud täis . korralikult . Joosep läheb tagasi oma juhtimiskeskusesse . nii . mina sain elud täis , Rasper sai elud täis . nii , mina olen ka level olnud vahepeal . ja Rasperil on ka level olnud vahepeal . ning nüüd on aeg hüpata edasi . väljapääsu poole . Jälle läks kuidagi napilt . nii . ma jõudsin nii , siin on tühi , oota . Ahaa , seal on üks . Ahaa , mul on võimalus praegu eemale peegelda selles võitluses või mitte , või siis rünnata teda . aga ma ründan teda . mis siis ikka , oi , ta saatis drooni peale , oh sa nunnukene . ei , droonid ei aita . jälle miinipildujad või ? ei ole nii . palun , palun , mida , kuidas te lasete mööda? Kuidas te lasete mööda, palun? Kuidas te kommenteerite? Oi, see on juba. Maas. Väga hea. Nii, raketteid on defitsiit siin tänapäeval, ma vaatan, sest on peaaegu otsakorral. See laser võib lasta küll mind, ta minu kilpe läbi ja see mõttetu droon ka minule mitte midagi ei tee. Tähtis on nüüd nende kilbid maha saada, mida ma sain, ja et keskenduda viimased lasud relvadesse, et nad täitsa kuitud oleks. Jep, põleb ka veel. Näe, kustus. Okei, okay. Vaat pole viimane laske, need on surnud. Ui, jess, hästi, hästi, hästi. Sellelt laevalt see on 35 krampi, nii ma vaatan seda Stacy, mida ta valvas, ning ohoo, sõitsin ühe drooni ja skrappi. Ning siin ei ole poodi või? Mõnaga ma jõuan siia veel lõpata. Vaatame, mis siin on. Aa,
siin saab müüa missaile, aga mul on endal missaile vaja. Seega tagasi. See ja edasi. Tagasi ja edasi. No nii. Kaks ensi kontrollt sektorit. Lähme sellesse.